Dyma'ch trosolwg cyflym o Gylch UCAS gan Brifysgol De Cymru. Mae UCAS yn prosesu ceisiadau israddedig i brifysgolion y Deyrnas Unedig. I ymgeisio, dylech creu cyfrif ar hwb UCAS. Mae cofrestru'n agor ym mis Mai a mis Medi yw'r dyddiad cyflwyno cynharaf. Gnewch yn siŵr eich bod wedi ymchwilio eich opsiynau ac yn mynychu diwrnodau agored ymlaen llaw i ddod o hyd i'r hyn sydd orau i chi. Os ydych yn gwneud cais penodol am feddygaeth, milfeddygaeth, deintyddiau neu rydych neu cargrawnt, mae'r dyddiad cau ym mis Hydref. Ond ar gyfer pob cwrs arall, mae'r dyddiad cau ym mis Ionawr. Mae'n rhaid i brifysgolion gysidro ceisiadau'n gyfardal os cawnt ei gyflwyno erbyn y dyddiad hwn. Ond mae'n bwysig iawn eich bod chi'n dilyn dyddiadau cau eich ysgol neu'ch coleg, oherwydd gall rhain fod yn gynharach. O fis Chwefror ymlaen, mae UCAS Extra yn agor i'r myfyrwyr yna sydd heb derbyn cais neu sydd wedi gwrthod yr holl ceisiadau oedd ganddynt. Erbyn mis Mai, bydd prifysgolion yn ymateb gyda cynigion amodol, cynigion diamodol neu gwrthodiadau. Gnewch yn siŵr eich bod wedi penderfynu ar eich dewisiadau cadarn ac yswiriant gan bydd pob cynnig arall yn cael ei gwrthod wedyn. Mae clirio UCAS yn dechrau ym mis Gorffennaf. Gallwch barhau i wneud cais i gwrs ar yr amod bod ganddo llefydd gwag o hyd ac eich bod chi'n bodloni ar meini prawf mynediad. Mae diwrnod canlyniadau ym mis Awst ac os ydych yn bodloni ar amodach cynnig, byddwch yn cadarnhau eich lle yn eich dewis cyntaf. Os na, efallai gewch cynnig ar gyfer cwrs wahanol a bydd hwn i gyd yn eich hwb UCAS. Efallai bydd eich dewis yswiriant yn opsiwn hefyd os ydych chi'n bodloni ar ei gofynion mynediad. Os na, gallwch fynd trwy clirio i ddod o hyd i gwrs wahanol. Yna, pan bydd mis Medi yn cyrraedd, byddwch yn mynd i'r brifysgol. Pob lwc!